بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lusud ku sa tian, manga kabangsa ku, Bangsamoro, apia ngin ngani a tribu, pakailay sa kanu nia ba dars tanu, sia tanu den saguna sa kanu ika-12 a dars tanu. Ya maitu na sia tanu den sa episode number 12. Ya tanu pembitialan saguna na ayatan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala makapantag sa kinambitiala nin sa kanu limu nin sa kanu ulipen nin sia sa liwawaw na dunia nia. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratun Nahl, aya ika-18. Tig u Allahu Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Unan na di tanu matafsir i nia ba ayatan a pimbitiala tanu, na paganay na pangeni aku baguna sa ampun sa kanu langun-langun nu manga suki nu nia ba programa tanu, nia ba episode tanu, sa malu sa maya na tana-tana i da tanu kasumpati su dars tanu. Ugaid na uman gay na Saptu na continuous bun su dars tanu, ugaid amaingka nia ba episode tanu ba nia, series, na malu sa maya na tana-tana i da tanu kasumpat, kagina sabap sa kanu manga situation, kanu manga dhuruf, entu den ba i kapia nin, na malu ya tatap na dili pakaselt. Ugaid sabap sa kanu tawfik u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apia ngin pan na pinamagapas tanu sa maya, insha Allahu Ta'ala, i maka-resume su nia ba dars tanu. Madakel i kauma na ginawa tanu a mambitiala tanu saguna, ugaid na sia tanu ba edsuan i kina-resume tanu nia sa bitiala nu Allahu Ta'ala nia, sa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, sia sa Suratun Nahl, aya ika-18, na entu ba linabit tanu antu a tig u Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Nia ba ayatan nu Allahu Ta'ala na ya nin pimbitiala na pantag sa kanu kadakel nu limu nu Allahu Ta'ala. Pantag sa kanu kadakel nu limu nu Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin. Taman sa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na amaingka, tig u Allahu Ta'ala, kabilangen nu su limu ku sa lekanu, su limu nu Allahu Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, na di nu magaga milang, tig u Allahu Ta'ala, i kadakel nin. Innallaha laghafurur rahim. Saben-sabenal su Allahu Ta'ala na ya nin kaaden na sangat a mangampun, nanggu sangat i kalimu nin. Sangat a mangampun, nanggu sangat i kalimu nin. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian. Ya tanu nia sia pegkiugan, pagimpasay sa nia ba ayatan nu Allahu Ta'ala na makapantag sa limu ba nia. Kagina limu ba nia a pembitialan sia nu Allahu Ta'ala na amaingka di masugat i kapaginusal lun, nanggu di masugat i kagamit lun, tig a basa nia, ped, entu ba i tidtu nin a kapaginusal lun, na dikena sekanin ni'ma i mbaluyan nin sia sa kanu taw ka nikma. Ya entu bedtalun a nikma, na aden antu na gabaluy sekanin a punishment sa kanu taw. Su kaaden nu Allahu Ta'ala. Instead, ya tantu pangenganen, na su limu nu Allahu Ta'ala na mbaluy a limu sa lekita, dikena mbaluy a nikma, punishment, atawa ka kasabapan na kabinasa ta, na nia bu ba i bawangan atawa sia ba dua timan. Na ya tanu nia kapembitiala sa nia, na endu tanu mabaluy sa mapaginusal tanu i nia ba a limu nu Allahu Ta'ala sa ni'ma. Tidtu-tidtu a ni'ma sa lekitanu. Manga suled ku a bagilay sa kanu nia ba episode tanu. Upama ka ilen tanu i limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, sia den sa kanu ginawa tanu mismo. Na mapakay edtalun sa langun-langun na limu sa lekitanu nu Allahu Ta'ala. Ikaisa na su kabaguyag-uyag tanu na limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Su kinapamilya tanu na limu nu Allahu Ta'ala. Su kaluma tanu, su manga wata tanu, su profession tanu, su ngin-ngin i nakasangan sa lekitanu. Langun-langun na namba na limu ba namba sa lekitanu. Ugaid a amaingka di masugat na makalidu sa ginawa, kagina dua timan i mbaluyan nin ka ikaisa na nikma, ikadua mbaluyan nin na fitna. Kulta enggu wata na limu ba niya ba. Ugaid a amaingka di masugat. Na tig u Allahu Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Nan bun ba tig u Allahu Ta'ala, ya bu man tig u Allahu Ta'ala mabaluy, kabaluyan, atawa ka mabaluy a fitna sa lekanu na nan bun ba manga wata nu anan enggu su tamuk nu. Amaingka di masugat. Ugaid a amaingka menem ka masugat na niya den i pinakamapia a limu sa lekitanu nu Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu na niya ba i pamagapasen tanu niya, na panun i ka-consider tanu sa langun-langun na ibalenggay ba niya sa lekitanu nu Allahu Ta'ala na mbaluy a limu sa lekitanu. Ya nin ka-consider i niya ba sa mabaluy a limu sa lekitanu su langun-langun nu inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, na nasisita na masukub sekanin nu agama tanu, agama Islam. Masukub sekanin nu agama. Ya nin maana na niya ba i mabaluy a umbrella nin na su agama. Ya nin maana na ya mabaluy a umbrella nin na su agama na upama ka su kinapamilya nengka na ya makaatep lun, ya makasukub lun na su agama. Di ka lemiu siya, kagina amaingka lemiu ka siya, na di mabaluy a limu sa leka su kinapamilya nengka. Mambu ba su tamuk. Upama ka su tamuk na di mapakay a di masukub sekanin nu agama tanu agama Islam, kagina mabaluy a maproblema nengka su tamuk nengka. Su pamilya nengka, su tamuk nengka, na amaingka ka di masukub nu agama tanu agama Islam, na mabaluy a problema nengka. Ugaid a amaingka ya makasukub lun su agama tanu agama Islam, na entu ba i kapagconsider nin antu sa leka a limu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amaingka kabilangen nu man i limu nu Allahu Ta'ala na di magaga milang. Kagina langun na kaaden nengka na limu tanan nu Allahu Ta'ala. Ugaid na niya ba i pamagapasen na su limu na panun i kabaluy nin a sa limu. Kagina dikena langun na limu a mbaluy a limu. Ka maitu ba sa bitiala tanu, dua timan i mbaluyan na limu, either a limu a mbaluy a limu, enggu limu a mbaluy a siksa, enggu mbaluy a fitna sa leka. Na niya ba i kapembitiala tanu lun. Su Allahu Ta'ala na ya nin instruction, pimbitiala nin siya sa Suratul Baqarah. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na tig nin, "Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwatish shaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na tig u Allahu Ta'ala, hay sekanu anan a namaritiaya, udkhulu fis silmi kaffah. Ludep kanu, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu agama sa kaffah. Ya pedtalun a kaffah na langun-langun na ibeludep. Namba i maana na kaffah. Enter to Islam wholly, and do not follow the footstep of Satan. Verily, Satan is your enemy. Ludep kanu, tig u Allahu Ta'ala, sa agama sa langun-langun. Udkhulu fis silmi kaffah. Da ipedsama. Ya nin maana iganat seka, si kaluma nengka, su wata nengka, su tamuk nengka, su profession nengka, su galbek nengka, atawa ka ngin pan a salakaw san, na nasisita na iludep nengka sa kanu agama tanu agama Islam. Di kapakay aden pan masama lu. Kagina langun a balitagak lu ba sa kaaden nengka ba antu sa di nengka iludep sa agama, na mabaluy a fitna sa leka, enggu mabaluy a nikma. Nikma ba niya na ped a kinamaana nu manga ulama na maledsik. Mbaluy a maledsik sa leka. Ya nin maana na upama ka aden kaluma nengka a da nengka paunutan mapaludep sa Islam, ya nengka bu pinaludep su manga wata nengka enggu su tamuk nengka, na si kaluma nengka ba antu na nikma ba antu sa leka, maledsik ba antu a nakasimbul sa leka. Or su wata nengka menem i da nengka paludepa sa Islam, initabu nengka. Ya nengka pinaludepa si kaluma nengka, su tamuk nengka, enggu su profession nengka. Ugaid a wata nengka na da nengka yamung mapaludep sa agama. Na di bun ba antu ma-consider sa leka a limu, ni'ma, ka ya ma-consider lu santu ba sa leka na nikma. Ya nin maana maledsik atawa ka fitna ba antu ba sa leka. Maitu bun ba su manga ped a kaaden nengka. Ya nin maana na nia ba i point na bitiala tanu nia, na namba i wisdom sa enduken ka ya bitiala nu Allah. Ulian na kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa tig nin, amaingka bilangen nu su limu nu Allahu Ta'ala di nu magaga. Ulian nin na enggu nin pangenggata su taw sa paludepen sa Islam, na langu-langun na paludepen. Udkhulu fis silmi kaffa. Wa la tattabi'u khutuwatish shaitan. And do not follow the footstep of Satan. Kalimu-limu kanu, tig u Allahu Ta'ala, di nu munuti i planu na shaitan. Na kina-define nu manga ulama sia ba sa shaitan na dua timan. Shaitanul jin, enggu shaitanul ins. Na ya kinatafsir nu manga ulamaul mufassirin i nia ba i shaitan ba nia, paganay na tinafsir nilan sa dua timan, lughawi enggu maana. Sia sa kanu atawa ka istilahan. Sia sa lughawi, na sia nin i kinua sa kalima a shatan. Ya nin maana na shatana. Shin a masla, enggu ta, enggu nun. Ya maana na shatana, na nakatangka. Ay ibta'ada. Shatana, ibta'ada. Nakatangka. Na ya nin lun kinailay, na shaitan a nia, na jam'u shatan. Ya nin maana na nakatangka den sekanin kanu limu nu Allahu Ta'ala. Na dua ka klase ba nia. Shaitanul ins, enggu shaitanul jin. Magidsan i lu ba sa jin antu, enggu sia sa shaitan, na inisapal nu Allahu Ta'ala di unutan i lekanian a planu. Di unutan i lekanian a sangkad. Di unutan i lekanian a galbek. Innahu lakum aduwwum mubin, ka namba i pinakamasla a kontra nu. Ped inan sa kanu pinakamasla a kontra nu, enggu ped inan sa kanu pinakamasla a pembunu sa lekanu. Na nia ba i inisugu sia nu Allahu Ta'ala. Tu ba i kahanda antu sa pebludepen su langu-langun sa kanu agama. Kagina amaingka makaludep siran, na langu-langun antu ba nakaludep antu sa leka sa kanu agama, na namba ba ka nagengenget a limu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa leka. Na amaingka maguyag-uyag ka sa limu, sia sa masusukup kanu limu nu Allahu Ta'ala, na naguyag-uyag ka sa lilini nu Allahu Ta'ala. Na endaw i kinapaguyag-uyag ka sa lilini nu Allahu Ta'ala, na entu den ba i pegkakuan ka kanu surga nu Allahu Ta'ala. Na nia ba i pinakaimportante nia a katuntayan a uman i isa sa lekitanu, kagina aden sia sa lekitanu, paidu i tiakap nin sa kanu langu-langun nu kaaden nin, iganat sa kanu ginawa nin, pamilya nin, wata nin, su galbekan nin, na kaisangan ka aden tiakap nin lun. Ya nin lun bu tiakap upama ka su wata nin na tig nin makapakan ku, makapambagas ku na pasad. Da nin katiakapi sia sa kanu pedtalun antu spiritual kuana, care. Lu nin bu natiakapan kanu physical care. Na nasisita na aden spiritual care, aden physical care. Di kapakay sa taw, ya nin bu katawan temiakap kanu muliataw nin, ginawa nin, na su ginawa nin bu pantag kanu spiritual nin, su ngiawa nin, na di nin katiakapan. Kagina nia ba i pen-drive atawa ka nia ba i pedtiakapan sa ginawa nia, na nia ba i pebpagagama nia. Na amaingka gkapia ba nia, na gkapia su badan nengka. Na nia ba i pinakaimportante. Kagina ka maitu, manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, di bu pila-pila sa manga taw i maitu ba sa bitiala tanu antu. Kulang i tiakap nilan sa pedtalun a spirituality. Da spirituality nin. Nia bu aden na tiakap sa kanu physical nin. Ipedsustain nin i kapia na ginawa na lawas nin, ipedsustain nin i kambabagasan nin, ipedsustain nin i happiness nin sia sa liwawaw na dunya, ugaid a ya problema galipatanan nin panun su spirituality nin. Panun su kasimba nin sa Allah, panun su kapasabut nin kanu ginawa nin kanu Allahu Ta'ala, na makalidu sa ginawa i maya ba kapaguyag-uyag, kagina ya nengka nan ipaguyag-uyag, ya nengka katawan na limu ba namba sa leka, dikena ka nikmat besen i nan sa leka. Ya maitu na masla i nan a problema ka maledsik besen i nan na pakasimbu sa lawas nengka, galbekan nengka nan. Nia ba i pinakaimportante nia sa bitiala tanu. Kinadtalu nu Allahu Ta'ala antu sa, "Udkhulu fis silmi kaffa." Na amaingka analyze-en ka nia ba ayatan, na mana bitiala tanu kagina da ipedtagak. Langu-langun. Amaingka ka maguyag-uyag i taw sia ba, under sa umbrella nu agama tanu agama Islam, na sia ba sekanin gadisiplina. Sia nin ba paka-implement i pedtalun a self-discipline. Ya nin maana na paka-promote nin i ginawa nin. Pedtalun a nia self-discipline. Kagina amaingka namba i maaden sa leka, na kaadenan ka na pedtalun a humbleness, kapangalimbaban. Enggu kaadenan ka na pedtalun a, sa kanu terms antu a humbleness a humility. Nanggu ka aden nengka na pedtalun, tig iyan a niya, concern sa kanu tagapeda nengka. Nanggu kalilinian nengka su langun-langun nu kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa leka. Kagina amengka di niya maaden sa leka, na langun-langun nu kasuguan nu Allah Ta'ala sa leka mana against sa leka. Mana kuntra nengka. Na niya ba i importante niya sia bitiala tanu sa kanu niya ba episode tanu, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sumpatan tanu bu i niya a bitiala tanu sia sa makatundug a gay, ya importante na naka-resume tanu sa maya sa kanu episode tanu, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na dikena mulendu i kapembitiala ku sa lekanu saguna, sumpatan tanu bu i niya sia sa kanu episode 13, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.